Wayna, manzay? Yaɣ-iyi laẓ. Inna, wayna, inɣa-yi laẓ, efk-iyi ubbic. Hayyin a tarwa-nu, hayyin. Ax, ad awiɣ ɣi. Ayyan. Is d ayenna rad aɣ-yenɣ s laẓ zud iḍ yan? Uhu a tarwa-nu. Ay agezzum n tasa-nu. Hati giɣ-n kra ibawen ɣ ugdur ad nwan, gwn-at yan imik. Skiɣ-d yucka babatun, ilmma a nḍru lxir-an. Ibawen a inna, ar dik mecka ad asn-nkka. Amẓiḍ ra inna, ar kiɣ-d yucka baba. Waxxa a yiwi, yallah, gn, gn yan imik, as-t wa tgnt. As-t wa a yiwi, as-t wa ula kiyyi tgnt. Akan. Zik lḥal, kkattn ɣ yan uḍwar yat tmɣart. Ism-nns Ibba Mbarka. Tili dars yat illi-s meẓẓiyn. Tugur-tt s taywi s imik, immudda urgaz-ns dis yernu ur d-yucka. Iga arfag. Iɣ immudda ɣ tyirza, iɣ d-iḥurra, ur ad itturri ar tamgra. Iɣ t-id ur tiwi tmgra, ur ad ittacka ar tsmun middn imendi. Mac tiklit nna idda, iɣ ur ta immudda, ar asnt-iffal lmunt, ma tent-ittawin ar kiɣ d-yuḍa. Ifl-asnt 10 lɛebrat n temẓin d snat usngar, yat tgaqqa, yat tẓḍa. Iwṣṣu illi-s nnuba, iwṣṣu tamɣart-ns Ibba Mbarka ad ur tnurẓumnt i yan isduqqrn ar kiɣ ssnt ma iga. Awa zma immudda urgaz-lli, abdda tqqn Ibba Mbarka asadds n taggurt n tgmmi-ns. Ar yan wass, iga lḥal tagrst. Gin-d inẓarn ifalan ɣ igenna. Ilin waggagn d usman. Tkla Ibba Mbarka zal kullu-s. Ar tmlla s taduli ad ur tili turdmt ɣ iḥuna, tut nnml tiɣurban. Ɣar uddnt iḍs, tẓẓall Ibba Mbarka, tesrumi-d fell-as rrmuyt idrarn i yiḍs. Tgn ar tsbuxrur. D nnuba nttat, issusm-tt rriḥ n tmeqqa d iggig n waggagn, tifawin n wusman, d leɛyaḍ n isemḍan. Yagi-asnt yiḍs. Yan imikk ukan, isduqqr kra. Tnkr, ur tra tezzi uzma-s. Twadd s taggurt, tessanf asadds. Trẓm taggurt, ɛawnn-as gis isemḍan. Ur ta tsaqsa ma iga ɣwad ula xtad. Sliɣ di tkcm yat tfqqirt. Trarn taggurt. Nn-as: Zennuba, is d kmmin ayd a illi? Yallah, skcm-iyi, ft-iyi kra ma d ctta. Nn-as Zennuba: Ma tgit? Nn-as: Inbgi n Ṛebbi. Twadd-s nit tfqqirt-lli agns n tgmmi. Nn-as Zennuba: Ack-id a tamɣart, mani trid? Nn-as nit tfqqirt-lli: Taɣẓnt a yadur tamɣart. Tskr aɣaras yan s wanu tggwi ssis. Nn-as: Yallah, kmmi d innam, snawamt-iyi aɣrum ufarnu. Akka rẓmɣ imi, tluḥmt-iyi-n gis yat. Iɣ awn-t-ikmml uggurn, ra kwn-tccaɣ. Ar tsnaw Ibba Mbarka, ar n-tluḥ Zennuba tinwal. Kud nna tnna tɣẓnt-lli: Awlla, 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 Ibba Mbarka. Trẓm imi, swala-t-id i yimi n wanu. Tluḥ-as-n nit daɣ gis Zennuba tangult yaḍni. Awa lḥaṣil, iqrrb uggurn a ikmml. Tnna Ibba Mbarka i yelli-s Zennuba: Wakk, wakk a yelli, ndda sul gitsnt, acku ur tskrt ɣaylli f aɣ-iwṣṣa baba-m. Skiɣ-d nit daɣ tnna tɣẓnt-lli: Awlla, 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 Ibba Mbarka. Zennuba nttat ar tswingim. Yan imikk ukan, taf-tt tddu tɛmmr d yan uzgu n trgin rɣanin cmirriwnin. Tazzl s imi n wanu. Skiɣ-d nit daɣ tnna tɣẓnt-lli: Awlla, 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 Ibba Mbarka. Nn-as Zennuba: Hayyin, hayyi uckiɣ-d, rẓem imi-nnem. Terẓem imi, unck urriraw. Teffi-yas nnit gi zzennuba tirginlli deg taɣuyit. Tenna: Tejder, tedder ɣ ugens n wanu, temmet. Izd ar ta inwa imensi, ad nebbi nwadan-inu s laẓ. Ggul sul iwi yan imik. Ɛlayen nnit. Max ur ka akk tessusem tadmit n ibba Mbarka? Tadmit n ibba Mbarka inna, isɛa issaɣ laẓ. Waxxa iwi, ɣar gn sul yan imik. Skiɣ-d nnit yucka baba-k, ilmma ad nḍru lxir-am. Ana inna ur iyi-tntiri iṭṭes laẓ, snuhnu-yi. Ack-id iwi ak snuhnu. Mnaqareɣ bab iṭṭes, inna-yi ma terbit, nniɣ-as yaw wass-an, inna-yi snuhnut, snuhnut, snuhnut. Mnaqareɣ bab iṭṭes, inna-yi ma terbit, nniɣ-as tarwa-nu, inna-yi snuhnut. Ha ig Ṛebbi timeggura-d ɛla xir. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣ tarwa. Isamḥ-aɣ ma mmu nga ssibab n ssidrt ɣ tmmara. Ḥmad. Aywa a argaz. Ma d tgrat mi lla i tarwa? D ma d issruḥ lbaz? Nekki ula tarwa-nk hati isɣer-aɣ laẓ. Kigan a si tuft mi llan mayna. Ar d kssan igḍaḍ larzaq-nsn ɣ wakal, ḍufn-tn-id ɣ igenna. Imma afgan, iɣ tekka igenwan iḍfar gis mnaṣṣa-ns. Iɣ tekka akal, ini iga-t ɣ uɛebbuḍ-ns. Wa Ḥmad, hann ur d awal d lmeɛna ra ncetta. Dɣa ass lli izwarn, ur d ɣik ad as-nenna. Nenna ɣmklli s nra yili. Gellbn izmaz, ijru kra yaḍni. Ma ijran d ma d-igguran. Awa iwi s middn. Hann ur ra ttkkusɣ nekki d tarwa-nu ɣ uɛric lli ijj ur iffuɣ Remḍan. Wah. Ar ukan imil tsellakt. Tigira-yad ur ssneɣ ma d ak-ijran. Ini ma ijran ɣ uzemz ad d bab-ns. Kiɣ tin ɣad izrin, iɣ akk ur ufiɣ kra n twuri ma ad ittebbiɣ yan imik, ma ɣ ccayn, ma ɣ ccayn ma d-ittawi dar leḥbab d lejwad d imeddukkal. Lli iskarn is lḥeqq n ddriwec d lmuɛaḍḍir. Lmuɛaḍḍir? Iga-t yan ibuxḍen, niɣ ikucem niɣ a isbiḍir. Amma kiyyi manta ad gik xetti? Nekki txeṣṣa-yi teɣzi. Ur ssneɣ mani kkiɣ ad tt-yaṭṭu Rebbi. Tiɣzi? Hiya ig Rebbi lɛeḍr-nneɣ d unẓar. Ur akk tebdert tiɣzi ula tiddi ɣas lliɣ iyi n-tsiggelt, d ɣas lliɣ tgit asli. Wa Ḥmad. Nɛam a Mayna. Rar tsiti lɛeqqel-nnek. Tesfelt-iyi terẓemt imezgan. Han mra d-is n-tebbi teɣzi kra, ur akk illi ma gis yutin iraman. Iɣ ibidd uram, ar n-ttilint tnexxar-nnes ɣ igenwan. Unck ad ayla ufkan. Iccuttec tiga-s aɛkayri, isserbu-yas i tlsan, a ur tentalt tafukt s tallunt. Ur am-nniɣ uhu. Ɣikan a nna iga Rebbi d ṣṣaḥt. Mac ɣad izrin. Imma ɣilad, iggura-d lluḥ i tillwaḥ. Mamnek? Trit a yi-tennit tawuri tnɣuba ɣ ddunit neɣ ddmit? Tawuri tella bedda. S abḥal ta kiɣ tga tammara. Mac kra iga-t yan d manta mu issen, d manta mu yufa. Manta zaḥma iddu kiyyi mu ur tessent d manta mu ur tufit? Assus n zzit, ussan ad nettan a illan, ccan gis lguma n swan. Aywa, ijla-yak za, ad tamest aɣanim s ifassen ar tessusust addagn. Ur d nekk a mu jlant. Wanna f nbidd ɣad swuriɣ, issawn-iyi-tent yall-tent. Inna-yi, ur ta nufa iɣanim lli ra nsrem, da t-ntebbi f war tiddi. Azemz ad, illa darnɣ ɣar win ay teɣzi. Illa lɣaci a Mayna. Ar issusus ɣar s ufus. Hatya. Taskala-yad nit imakren. Ɛbeḍ. Aǧǧar zeɛma. Manwa? Ɛbeḍ, argaz n tuda? Ih, Ɛbeḍ. Ma t-yaɣen? Tadeggat ar tadeggat ar yal-nns iɛemmer-t-id bedda. Ar yad lli ttinit iga ɣar abahlal. Tbitt dis, tslmt as a iswuri, tsigglt asn, tahlt as ma t yaɣn. Yak bɛda, awa ɣilad a lalla, is a ittanfn aɣ yinni iẓra. Ikṣuḍ ad d-iktu lxir. Acku yan d ur inikrn lxir, ar itnzzaɣ lqebbat n lḥemmamat. Dar ttinin, ar ttaw lɛift willi tksnin i lkcift. Ad tsnaqsx tadunt a stt ur tkḍu a jar-nnaɣ Ɛbellah. Ad tsnaqsx tadunt a stt ur tkḍu. Is is km id yaɣ? Ma rad jrnt tafat-a? Max nṭṭafn? Wakk wakk a Ɛbellah. Ḥma d argaz n mmayna d tarwa-ns. Sul tekkan dari ɣar asfan. Tekla ar tacka. Tenna-yi ur ad sul isrwaḥ meqqar taẓrut n ssekkar. Igga mmi tawuri, igga mmi iskar. Wellah ar ad tebbi nnig llin n tasa. Ssug tasa. Is is km id yaɣ? Mmayna d tarwa-ns, iyyih, amma f ḍuḍan, aggim ur ɣaman. Iɣ yad yufa tawuri ar isuxyur, igenna tinxer ɣ igenwan. Is t id yaɣ? Iɣzan walli innan, akkin ijja Ṛebbi ixsem mn kul ma iḥadan akal. Izzul takka ken ihda Ṛebbi ad tṣalḥem, han aǧar iyyan, ur iɛdel ad d-isbbin awal. Is is km id daɣ yaɣ? Ma d lla aǧar, max ẓris kra waǧar? Sfld, sfld umarg, sfld umarg. Waha waylali, awad izrin, izri daɣ ur sawil, la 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 la. Waha waylali. Agar aǧar iɣ t id iwi ɣer-s, la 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 la. Waha waylali. Awad izrin, izri daɣ ur sawil, la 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 la. Waha waylali. Is isawn iqqes werẓan ɣ ixf-ines, la la la. Waha waylali. Asawel algamr d tmeddem as tatuft, la la la. Waha waylali. Gawa ɛla xir tmeddem taf terraḥt, la la la. Waha waylali. Gawa ɛla xir tmeddem taf terraḥt, la la la. Waha waylali. Agar asnus iɣ t id iwi ɣer-s, la la la. Waha waylali. Agar aḥlas ay s igan ad tberrin, la la la. Waha waylali. Ikkes-as asruy ig d izan iberruyn, la la la. Waha waylali. Iliḥ tintal iqḍu zal ig tiqiqt, la la la. Waha waylali. Iliḥ tintal iqḍu zal ig tiqiqt, la la la. Ad awas naqsaɣ agguyad n ɣedduhu. Meqqar d lɛar. Heddert tata heddert. Agezzar iga lamedhuc, ur a iqqers i tadijjin. Snu kullu ma inna. Aywa. Ixtin kullu negra ɣass-ad ɣ umesmar a Ɛebdellah. Amma azekka, ma ra ncetta? Ata. Allah ablis km id daɣ yaɣ, uggar n ɣikelli km id yad lurya. Snu ta kullu ma inna. Wali tisahel ɣass-a ɣ tasa. Azekka rad tisahel ɣ ayenna ira. Awa han daɣ gim. Aywa km id urya, nekk hat ur a id yaɣ. Waha waylali, wanna mu d iṣref Ṛebbi ma ur iliq, la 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 la. Waha waylali. Wanna mu d iṣref Ṛebbi ma ur iliq, la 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 la. Waha waylali. Meqqar ikcem taferdut iqqen imi-ns, la la la. Waha waylali. Ur icqa f Ṛebbi timzi s uɣruc-ns, la la la. Waha waylali. Ur icqa f Ṛebbi timzi s uɣruc-ns, la la la. Waha waylali. Ar tekḍut a mmayna? Ar tekḍu. Ar tesflidt? Kḍiɣ i waḍu-nk a bab. Sfeldɣ i yimuri. Ar ttinin aḥebbuḍ iɣ cebɛan, ar ttinin i yixf ggrud-inan. Awa ma necreɛ zay skren ɣikan. As tiɛrek kra s kabab d lqeḍban, ar ɣid nṭemken i wiḍ nekki d imedn ma nuru s laẓ a mmayna. Ini staɣfirullah a Ḥmed. Meck wa staɣfirullah akk iqaddan, ayan igenn ur mmensan. Ḥmed, nɛel cciṭan. Mtad a mmayna is llan laxbar ad dar cciṭan, is as nwan waǧar lqeḍban, ngen nekkni d tarwa-nneɣ, bla ccan, ar aya lla d idammen ur d aman. Aywa ma mnekza? Ay tawst ɣ yat lḥasana. Lḥasana? Ih, a weddi, iɣ tt-iqbel Ṛebbi. Ar has tt-iqbel Ṛebbi. Iɣ sul nessenker tarwa d ccen imensi. Imensi? Ɣ mani? Ɣ mani? Ta mamnk a ra ig lḥal? Ya uɣrab ntta lla aɣ d iẓran, ka d aɣ inzin d lqeṭban. Nekk han tagallit s Ṛebbi ar iyi tnt tjlit. Ur ssnɣ ma tinit d ma trit ad t tinit. Yat s yat. Tjla nufa tt. Mafad lli zuɣ d issgni-ann i iḥelsan? Ha? F lɛbert n temẓin lli as yadlli trdlt ɣ akudan. Ha! Kiyyi ar ttinit ur zwaɣ tiddi rur. Nekk ar ak ttiniɣ yan Ṛebbi a illan. Isduqqur d yan wass, iseqsa gig, inna yini iḥma ad iɣ d iruḥ, a yyi nn isli, ad as fkɣ arṭṭal-lli. Awa nniɣ ak t ɣ akudan. Teddut, lliɣ twrrit, ur dik tiwit yat ula tnnit iyi sul ma ijran. Ha, talli izwarn, fiɣ as tt s ufus. Ira as tt id dar sawiɣ s iḍarn, izd ɣid aɣ tt inn iwi, awa maf am inna yini isli. Iga t lḥal. Talli izwarn kayan, ih, inna gis lḥal, ra as tt nzri s tugmimt n waman. Manta d zaɣ ur ihnna, tẓẓugt waǧǧar nk asggwas aya. Iɣ ad i tkettit, tgdd amzzuɣ nm tsflt. Irḍl dari yadlli lɛbert n temẓin ɣ tgrst. Ɣunck kan a illan. Iga t lḥal. Zund ɣassad ad dari iga lḥal. Ɣassan lliɣ d isduqqur, llan waggagn d usman d unẓar. Ad iḍr iɣ ur da iqqar. Iga ur nala lla nttan ar ṣṣif iḥman, krzen middn, mgrn, srutn, zuzzrn, ya sidi ilmma sri lɛbert n temẓin. Inna yi hala man tlla Ḥmad. Zeɛma nekki hati ar sul sumumɣ aḍad. Awa yak ntta issuf awal nns. Irar d arṭṭal nns. Ma igan ddnb nns? Ad tinit d cṭart nns d txndallast nns. Nniɣ as a bu flan, rḍlɣ ak lɛbert n temẓin ɣ llyali ḥyani. Tizi lliɣ isguṭṭi uɣni ɣ igudar, ar iṣinṣig waḍu ɣ wallaɣ n tserfin. Ɣilad ɣ ra tga lɛbert snat, nɣ dar aṣmmiḍ d udfl, trart iyi d aydanu. Issn ilmma mani ɣ inni mdi talmndaft, akk zɣ ttin. Lliɣ isyafa is tfrkt s tmdayin, ma s ak za inna? Igan tinzar ɣ ignna. Ar iyi ttanf inna ɣ inni iẓra. Awa kiyyi a Ḥmad, a ur nsgut awal, d a ur nzlu usnus ɣ itersan. Ma lḥasan a s iyi tnnit, ad ak gis awsɣ, iɣ tga ma ɣ a nttagm imikk n lujur. Ad tgad ma ɣ a nctta imensi. Taxndallast a Ḥmad uhu. Iɣ iga rrezq ibrin zwanin, ra nsamḥ ɣ uxsay d trkmin, nsamḥ ɣ uɣu. Wa mayna, ḍfr iyi ɣrri, aggim ur skdubu. Wellah ar ssrmiɣ lmeɛqul d ɣwi. Ur tran, wanna mu tmlit tafukt ɣassad, azkka ra k immal ay tran. Ḥmad, tgit argaz inu. Ayenna s iyi tnnit, ra t skrɣ ssufuɣ as. Yan iran a issallam ak, ssallam as. Awa ɣilad gd amzzuɣ n tssnt ma s nna. D iḍ ad sul ara necc imsmarn n kabab. Max ma ikur han a Ḥmad lqeṭban? Awanna s am nniɣ tskrt, ur as tt id ikka bla rrḥmt. S mamnk? Wayenna weddi, tasa lmliḥ aya. Ak srs isnfɛu Ṛebbi. Iwa man zamark? Ɛafak mata? Awa, aws iyi, aws iyi. عفاكم. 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 عفاكم الأحباب، عفاكم. الفرح يا اللوري غاب، عفاكم. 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 عفاكم الأحباب، عفاكم. ونزلت تمرت غزعكم. غزعكم. أي غزعكم. غزعكم. عفاكم الأحباب، عفاكم. ونزلت يرغي كنوال ديما يدم. ديما يدم. أي ديما يدم. ديما يدم. عفاكم الأحباب، عفاكم. تدلتي تقوتو مسمار يريكم. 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 عفاكم الأحباب، عفاكم. ونزلت يرغي كنوال ديما يدم. ديما يدم. ديما يدم. ديما يدم. عفاكم الأحباب، عفاكم. ونادي واك واك عباد الله، واك واك عباد الله، فيقوا يا أخي. وعبال، وتوزة. عفاكم. تغوي الدميغ وراد غجال غويدا نقول. هات أغروم. سرس أغروم. هذا أغروم. نكرا تقلب، نكرا أقول ما يقغين، أتقلب غير بسم الله. وعبال. A Duda! Fukku-yad-iyi wa ɛbal! Mayna? Ma ijran? Inbgiwn n Ṛebbi a Duda! Rzm-iyi, rzm-iyi, ad kcmɣ tqqn taggurt ur da inɣa waccad. Ma taɣwaḍt a? Ssayba ya! Ḥmad, Ḥmad! Zayd-nk a kmmi, zayd-nk. Rarn-as-d, rarn-as-d. Ɛbal! Ɛbal, ɛbal, ɛbal! Ɛbal, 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 rad sul flɣ igigil! Rad sul flɣ igigil, ɛbal, rad sul flɣ igigil! Ma iga ɣan, ma ijran? Sqsi tirgin a Tata. Mayna? Nɛel cciṭan. Ini-aɣ bɛda ma illan. Aman, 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 aman. Ad tssut. Uhu. Ruccat-iyi, ruccat-iyi. Ur truccad, ur tssad. Swiɣ tizmit. Tnɣa-yi tawda, Duda. Tawda? Ma km issiwda ta? Argaz-ns Ḥmad. Ukan! Nniɣ nekki, ma s tiẓman is d agerzam, neɣ d ifis s aɣ d-yaɣ. Agerzam ur a ittasi d ifersi. Ma yusi? Acaqur. Yalt, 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 aɣilli ɣ ad ur itturri. Yazen-iyi-t-in. Is a Ḥemza? Uhu, unfɣ-as. Ig-d Ṛebbi ṣaḥa i txibit. Uffa wala bas. Ig-d Ṛebbi ṣaḥa i txibit. Ad tawi lbas n ssurwas. Terẓa. Tga kullu tifersa. Awḥ-inu, awḥ-inu, ya Duda mra tṣaḥa yixfan. Azagmata. Amillus. A lhict. A taɣznt iccan tarwa-ns. Agal afgal. Ay, hay, hay! Wellah ar da mmlɣ tirrugza n Ḥmad manik a tga. Rẓem taggurt-a! Timɣarin, aqṣaḥ ta das iga ɣwad. Ay, hay, hay, hay! Rẓem a Duda! Ma xumẓɣ, zayd sawel s uskiyyi lli igan argaz. Ih, waxxa. Hanna kuruxt. Lxeṭṭa max yusi uzzal? Tenna-yak nit acaqur. Acaqur? Ay, hay, hay. Hayya afḍuḍ ur as ikka tiggura lehna. Ɣwad is a isseggir ma ileqqa. Ara, ara, zabu taran, ara. Lbakun. Hiya tuda teftu. Ɛbel! Ih, waxxa, waxxa. Rẓem agaradj-a! Wa ɛbel! Ana bellah usra! Tuda sawd! Tskala imxer! Wa tskala imxer! Amzzaɣ-ika! Afaz ad tekkis ijlluba! Hiya yesswak tawda! Awa kem ur tessent ma f nettekkat! Ksuḍ ay sslef li qelmalad! Zari ad li ttinin ayt Belgemmud! Ma teḥger bxuc la yebbi-k agru! Duk ccuḍ ma teḥger ta akka ɛmu! Awa, hay ddiɣ. Gr Ɛmart, seqsi tirgin-nna. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi a Duda. Wa taskala imxer, rẓem wa taggurt-a. Ɛbal! Ḥmad, ijj-ik kidya, awr tmara tisufa izlan. Mli ma f tssegrt ẓẓaẓaya? Wa ɛbel, anf mnid-inu, awd k tgrit temɣart-inu. Allah, abri skri dya. Wa, tlik ma gwiz acaqur. Mli awa ma dak tskr. Wa ɛbel. Ur ay tekka gr urgaz d temɣart-ns, abla lwaswas d lxannas. Rẓem-iyi sers. Awa, anda gikka, anda gikka Ḥmad. Rẓem ucaqur-an. Hanni bli si aɣti, ur iṭṭaf tawuri. Mli a Ṛebbi ma dak tskr. Ɣayad kullu yiwi-t-id ssha. Ukan, ma mlk ssha? Iwi-ɣ-d aḍar n tfiyazala. Aywa. D lxeḍrt-ns d liqamt-ns. Ay sxir Ṛebbi. Amin. Zeɛma imensi. Aywa. Tgn ṭṭajin lli tsert-in s tergi. Aywa, aywa. Aywa. Teddu lhict tgwin. Lhict, ma lhict-a? Tamɣart-inu. Iwa ma d-isiga akk tgwin. Ṛebbi ka ur iggan ula ar tshun. Akk ur isaka Ṛebbi ɣilli ikka. Tgn ar tebba asɣar. Ma mlk asɣar? Ar txurri. Ih. Ig ṭṭajin lli tirgin. Gn tarwa bla mnsin. Flɣ-tnin ar ukan tnuddumn igllin. Max ur a tkḍuḍ i waḍu n ṭṭajin lli ɣa ijdr? Ur idaɣ akudan. Awa rẓem-iyi sers a Ɛbella. Allah abri skid ya Aḥmed. Nniɣ nekki ma dak tskr bla ɣayad. Rẓem ucaqur-an, ara acaqur-an. Hati, ad as-mlɣ tirrugza ɣikelli tka. Wa ila Aḥmed ma dla tirrugza. Tasita acaqur s tmɣart. Ati lherbub kay tasit sslaḥ. Manwa, wallah ar d-nḍrɣ wallen-ns. Xtani-yi. Kmmec, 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 lguma lkraṭwar is kugr tɣzi. Aṭrẓat ki irri. Zayd, zayd, Aḥmed, zayd. Zayd. Allah abri skri dya. Caɣ dya. Mazal hict lli. Hatin, hatin. Ksan-as acaqur. Ksan-as acaqur. Hatin, hatin, hatin. Naqs acaqur, naqs acaqur. Gawr Aḥmed. Ur ad gawlɣ. Nniɣ nekki ma f tmmaɣm. Izi skri dya. Wellah ar iyi ḍrnt sat aman lliɣ iyi tnna imensi lli ijrra f gis lkm lɣuncka. Wakk wakk a Ḥmad, izd ur tssnt ad tnɛlt cciṭan. Ay inɛl Ṛebbi iblis ixzut. Ur tawa kiyyi? Iɣ tjdrt irmt nɣ rẓan lkisan, ar ttinin middn ad awin lbaz s urwas. Awit tata ɣ imensi nnɣ, ad ur jdrn imensawn s sslaḥ gn aswi nnɣ. Zayd a Ḥmad, zayd. Zayd, sdu iddik tazzanin ann, tackimt d andru lxirat. Tssxsim awddi fllaɣ takata. Waxxa, ad dduɣ ad ẓrɣ is ra idduyn. Wellah iɣ d ur din abla nkki ra. Zayd, awal xlq n Ṛebbi. Zayd. Hanatn ur tssiwt. Fissat ak min ɣ dad ɣasli fissat. Amẓat, amẓat, nɣit amẓmat ur d. Zayd, awal xlq n Ṛebbi, ad ur sḍr. Amẓ ɣika. Hakka, hakka, hakka. Ad kkɣ aclin. Iɣ awddi bid fkra. Awal kki wellah iɣ giɣ tamɣart ur iyi ssiwḍ ufḍuḍa. Waynni iga git Ṛebbi sslamt. Gawramt, gawramt. Fkiɣ ak sayd alaman n Ṛebbi. Ha mrad is t tẓrit ɣamlli, ar iga zund kra ur am izgḍn. Yakwi d ukckuc d imins, izayd ar isillif s kra yufa. Ar isillif? Ini ay tgnuni ukan. Mrad awddi isillif ɣ tardast ann. Awit ɣ imensi nɣ ata. Bismillah, zid, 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 sud ma gayu n daddak Ɛebdellah, zid. Ur aɣ d-yaɣ, ur aɣ d-yaɣ, ɣir gawr, gawr. Ack-id aywi s tama n wass. Zid, bismillah. Ack-id aywi. Gawr awa, gawr, ur aɣ d-yaɣ, ɣir gawr. Gawr aywi, gawr. Gawr aywi, gawr. Gawr aywi. Bismillah. Bismillah. Bismillah, aywi, hams. Hak hawaya. Ačtat. Aywa, kuli zuriya. Mayna. Hak. Bismillah. Hak. Allah. Hak a Ḥmed, hak. Hak, hak. Hak, mayna. Bismillah. Kuli zuriya. Wallah bla. Awa tẓrit bɛda. Yak nffi gis takat iḍgam ɣ imsmar lli n tasa. S unmck ayd as nkka. Ɣuck lli ikka ur am iggi. Ḍfr ikat fist tkmmi. Hati iska. Iska mit? Iska yad lli nniɣ mqqar d lɛar. Ur iɛdil a ntessaɣ wa ddjar-nn. Gar aǧar ur as iga bla gar leɛbar. Gar ttinin, wanna mu illa nnefs n sɣi, ra iɣama bla imensi. Ayyih, ul nekki ur d ya imensi. Amma ɣass-a mani ɣ rad daɣ ncc imekli. Takẓi s tiwwutci, ixaṣṣa kni daɣ imensi. D uskka d nafaẓn. D wayyuran d ɣwanli d yuckan. D isggwasen f isggwasen. Wah, la mayna, ar a tswingmt ɣar tin ɣila. Imkli ra t-nsllk ɣ mklli. Imensi daɣ d aṛɛbl. Ad daɣ nmmaɣ, rad aɣ frkn. Iɣ daɣ nmmaɣ a mayna, hiya nga lɣcma. Mamnk za? Ntnin ad dar tafunast yurun. Ar tẓẓgna ar ssndun. Tudi d uɣrum irɣan, d azrayn iɣ ismmus yan imzgan. Hayyi ddiɣ. Ay ig Ṛebbi timggura d ɛla xir. Amma argaz ad, ur as ikkit i wafulki d ɛla xir. Lbaɛḍ n tikkal, yar bnadem yuf-t lbrad n watay. Yak bɛda. Lkas illan d ixf-nnes a Tuda. Da ismun tussiɣin ugayyu, sul yiɣ irẓa. Wallah abla. Awara luṭaran, iɣ km id-yaɣ. Hak, ha luṭar, smmas daɣ ad inan, g tiqdimin d mad nnan. Qic aɣ d-yaɣ. Afrux ur igin usu. ufus, afrux ur igin usus, ig d labaliz ɣ ufus, ig d labaliz ɣ ufus. Ma triɣ ula d iselmun, ma triɣ ula d iselmun. Yuf-t lberrad watay, yuf-t lberrad watay. Mra hri giɣ atay, mra hri giɣ atay. Hasin-iyi di raman, hasin-iyi di raman. War izzenz Ɛbella, war izzenz Ɛbella. Ar wass-a yid ur irar, ar wass-a yid ur irar. Ar wass-a daɣ d ur irar, ar wass-a daɣ d ur irar. Ar wass-a daɣ d ur irar, ar wass-a daɣ d ur irar. Amar aqdim, mamnk a helli immi-m? Is kmmi d yaɣ, ur akk tẓrit kim rrayes Ḥmad, ad t-irḥem Ṛebbi, lli innan agar aḥbib. Gtid, gtid. Agar aḥbib. Ih, Ḥmad. Ḥmad? Ma Ḥmad hata? Rrayes Ḥmad, awa. Awa nniɣ. Agar aḥbib iɣ t-id iwi ɣer-asen. Wala Layla, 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 Layla. A fell-as iṣuṣ Ṛebbi taknrit. Wala Layla, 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 Layla. Awal-ayni tiɣmdin ur ilint. Wala Layla, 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 Layla. Awal-ayni tiɣmdin ur ilint. Wala Layla, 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 Layla. Aggan d udam ad aɣ-iqqarn. Awa hayyi ddiɣ. Wala Layla, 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 Layla. Zayd, ata hani kmmi d yaɣ. Awa han daɣ. Ayen qqaren ɣ imuṣren. Nekkini ad i Ṛebbi. Ḥmed, mani kan tgam fi tgam? A ixzu Ṛebbi cciṭan. Wellah ar kni d-iga Ṛebbi tlila. Imma mla d-isas isaḥ ucaqqur-lli. Rad tbelleɣ slama ufza. Ar jjut tanft igar tizar tezri. Tad ur tessili tagejdi ɣilli ɣ iẓẓay. Wellah abla. Illa ɣin Ɛbellah. Iyyih, ur akk idda dar tewwuri ɣassa. Ssan ɣ isurif tasman. Lliɣ sfeldɣ umar g dudinan. Ṛebbi unti irɣudn. Tumẓem bedda lkucti iguyannun. Awa zdat kcem ad tekkis kra f lxaṭer-nnek. Uhu, kcem darun lxir. Is ka yad lli nniɣ nekki ad nefrem nekki dis ɣ igran ad nejmeɛ ayan imik. Mac ka yad nekka i wawal. Iblis, ur iṭṭaf tawwuri ddrrit n leḥram. Waxxa, ḥetta ɣikan ifulki. Acku meqqar d lɛrayes waǧǧar d waǧǧar. Awa qqel, hayyi ddiɣ ad as-d-ɣreɣ. Waxxa, ad kem-isserbeḥ Ṛebbi. Hanna ur ad tinit a mya brik. O sidi, nefla-k awal ki, lli kksen rri igḍaḍ. Uhu ya brik. Tmank ɣilli ɣ iga lḥal tawala. Yan Ṛebbi a illan. Izwar kiyni ddrem-asen i waqqan-nsen zzayt s lmeɛṣert. Anḍuf ɣalli iga Ṛebbi tṣaḥt n akreḍ. Ur d tawala mbarka f njemɛa ɣilad. Mi tiẓi Ṛebbi. Isimi-nna kan skar ɣikad d ɣikad. Aqqan zzit lli d-wwiɣ. Teẓramt kullu. Ur iḥtajja yani ḥna a s-nettales i wawal. Ixṣer ɣin igudyan sin wussan. Rad ffɣen waman. Ur as-sul igma iẓemman, ula ma tecta izgaren. Waxxa. Ma nzad lli k-itshit. D ma k-icten d ma dda tlhit. Yak imala ssayed s tuzzit. Aywa. Ma d fell-ak iqqen tiggura n lmeɛṣert, neɣ d ma d ak-innan uhu, neɣ d iɛezza dark, fk-iyi aɣyul-nnek ad sis-ḥcic ɣ iwinu. Kiyya Ṣaleḥ ssuref-iyi, iɣ ak-nniɣ is ak tesmat tikcurn i tmeẓla. Wali inwa lxir, is ak is-itteffaman, ur d-is-at isserɣa. Fis-yaki, nekki zeɛma am ddakk-inu ami ḍarbeɣ tawala. Imma kiyya fell-ak ittkilna. Allah ur dark isserɣ aman. Wa brik. Iɣ iga umeddakel yan tammant, ad tur icɣi ad tiremt, ixi-tt. Hanna gma tizzwar ẓṭant ɣar timqit s tmqit. Ad ur tirit kiyya ad as-teg taɣunja. Ahya tawi. Ɣar sselgim ad ax-injj Ṛebbi s terẓi n ṛṛi. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ɣar tuddem igu-yaɣ taẓiḍt tẓaẓat. Smaqlat a wi smaqlat. Ma ihwan i igran. Ma tga ɣwina? Yan igzun, yan igbakal, igbu igenna. Iha, wammam. Amuc d uɣerda. Ḥmad Lqerran d Ɛbella. Lɛfit d waman. Zun imi lbedda. Sul ad tjarn zɛma. Ha ma f njmɛa d Maznna. Wah, zɛma Ṣaleḥ na Ṣaleḥ. Iɣ imil tsflt i Ɛbll ma ittini f Ḥmad, tsflt i Ḥmad ma ittini f Ɛbll, ra tnnit ur sar isawl ɣwa d s ɣwa. Awa gma, wanna iran lhemm-ns ilkm-t. Naḥya s lkakaḍ-an lli igan Ɛblla igllin yat nniyt a iga. Imma f usan n tfrdut ntta, kra s ak yukra mani iqḍam, ur ad as yals ɣassa. Hiya Ṣaleḥ, ak injja Ṛebbi ma iḥadan akal. Ula yan dis yaggugn. Tlkm tizi lli ɣ a sul iẓrru ufgan ɣar tins. Yan isxnn ubbic, ur a t ishwa bla imi-ns. Ih, a wddi Ḥmad, is d awa tuktit ussan n tzarin n tmaẓart d cfrjl d aɛddi? Wah, ma nukr d rrmman, ma nbj d igran. Ɣakudan a wddi Ḥmad, kiyyi ma ɣ k-id-zayttaɣ, mn ɣid ar ɣi. Ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi s 9 turhtin, ma ur tcit tbjt. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi, nmẓẓi ɣakudan. Qa iga lḥal timẓi, max ma njjut agad d wakala? Ur tiɣzi n tidda issimɣurn yan. Tiɣzi wussan, ad as-imalan tanna ɣ isufa lɛbar tanna icɛan. Iga-t lḥal a waki, ad ak-as ur iḥasb Ṛebbi. Amin. Atta wa Ḥmada. Amẓ, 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 ur idiɣ Ḥmad, Ḥmad, amẓ, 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 amẓ. Ɛbella, amẓ, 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 wallah ihdik. Ma d awa iga ɣayna? Ikcem tansa. Ma tawan? Amẓiḍ. Ma ra s-askar ak ṣuẓiḍ akk ṣbeḥ f Ṛebbi. Zziɣ d agma tgit lɣcim, aqa tnzznz, ila tigussanat. Max ma mu iga, d ma d yaɣ ad darkis uxali-s uɣerda. Iɛeṭṭarn, rwan idammen si tɣufi, d yan fa itqu unfus. Ma d awa tili Ḥmad? Is dik jemɛa. Aywa, ma mrkza? Gna wafus x tansa tamẓṭit. Acku kiyyi hati ɣezzif ufus-nk. Iho, ta nekki ya idsis. Imma k gigi ibbi? Ibbi dgig-nɣ. Wah, wa ntta ki ra itzzmun ki tabbayt uwanẓiḍ. Ɛafak a Ḥmad. Uhu ya wddi. Ar ttinir tabbayt n iqjḍawlin asafar. Imma tin ulgmaḍ tesḥurra-ak lmut. Balak awal-k mlhemm-nk. Kullu ma iteqqsen d ma itebbin, anef-as, ad dis ur tzemmezrit. Ula tekkit ɣilli azrayen, ula yaɣ kid ad dis trit aɣaras. Saɣ d yaɣ. Tuɣa akk adlis d anḍam ad tgit. Wanna k iɛacen ki, issixṣa ikkat lfal. Yalla, yalla. Saɣ d yaɣ. Wa Ḥmad, wa Ḥmad, wa Ḥmad. Bismillah, a lerzaq ḥlanin ur tteqqsnin ula ar ttebbin. Ma iga ɣayenna? Ufiɣ tiglayl tsekkurt. Balak awa, balak sers ɣayenna, tsker zud iɣ ur ẓrit yat. Is kid yaɣ? Ad d-ackin lerzaq ɣar afus-inu, skiɣ zuɣ ten ur ẓriɣ, sker ɣik ad a Ḥmad. Ɣwanna k-ixṣṣan, ar ttinin amurran ur a ittafa tiglayn tsekkurt abla imeɛṣi lwalidayn. Ma d awa ttinit a Ḥmad? Is dik jemɛeɣ, balak awa, balak sers ɣayenna, sker zud iɣ ur ẓrit yat, nekki beɛda han ur ẓriɣ yat. Ula nekk a wddi ur ẓriɣ yat. Isem ma tskart. Ma akka wa yaɣen? Wellah nekza. Ad dduɣ ad naggeɣ s mma-ina tgellint tuḍen. Max ma sers iga lḥal tgellint? Kra uriɣ d timlillay. Timlillay? Awa zayd, zayd, a yeɛfu Ṛebbi. Nekk hat ur idiɣ. Rad ḍebreɣ lxaṭer gwa, ẓriɣ kra uxsa yiɣin illa. Awa, ad nur tut lḥeqq-inu. Awa, ad isahel Ṛebbi. Amin. Ay tgemmi, tellam ɣi? Mayna, zayd han taggurt trẓem. Is tgit taqbilt? Bismillah. Ay Ṛebbi lɛwan. Amin. Tlhit kra? Ɣikad lli tmnit. Mani kan tgam f iḍgam? Miyyan ɛla xir. Dayenna isker Ṛebbi gis lxir. Taẓiṭ-ann n iḍgam tga beɛda ɣir ssibab ad ṣalḥen willi ẓinin. Wellah abla, hatnin mun, ad ḍebbren d ad jemɛen. Iwa kemmi, ad daɣ ur isaka Ṛebbi cciṭan gratsen. Amin. Iga ugurna tbark Allah tazrurt. Ɛad ik nekki ur ṭayaq zdaɣ ma d ssifif. Sul ma iɣaman i tizi imekli. Ak-m ihenna Ṛebbi ukan kemmi. Iɣ ta daɣ ur yucki, iglb flla tigmmi. Ur da ḥenna sul nɣri kra n lɣyar ula kra ifukkutn. Iɣ ra ig lḥal ɣikan, as isggi yan. Wakk, wakk, imma kmmi? Awi-d a ḥenna, nekki rad ssifɣ waya, d ra tt-kkaɣ lhna. Waxxa. Awa ad am ixlṣ Ṛebbi a Tuda. Hayyi ddiɣ, ur ta daɣ yucki uɣan. Zayd. Ad iyi-tmmalat imɛṣi ad t-igan d yan tent-yufan. Imɛṣi ad t-igan d yan disent ingaran. Izd rrebɛa xti lli Ḥmad Lqerran? Waxxa, yat inu s yat nnek. Mwayna, maɣ tufit aggurn-a? Ɣilli bdda. Skrɣ kra n bitsut lih i Tuda. Ha, ha kmmin ar d-tfrst a Mwayna. Ha, ula nkki. Ma s a nzray aggurn-nni ɣ inwa. Rad sul ixissi ɣar kra n lidam, afad ad akka tsmmast amzzuɣ izri. Mani za rad ssitnɣ ɣik lidam? Ad yawi Ṛebbi lɣecma, nɣ d kra nmmut ɛma. Irwas is iqbel Ṛebbi dduɛa. Zayd, wanna d-tiwi, ha gis ur tnnit ar azkka. D wanna mi ijla Ṛebbi tiyitin, ad as ur tmlt alli rad tijla ujman i tis-tkka. Bismillah. Izd a Ḥmad yaɣ ki, tilmnzafin xtilli, wanna tent-imyarn d lɣecma, ur a fell-as is yafa aṣmmiḍ ula lḥma, ha? Ɛbr, man talmndafin ay amddakkl-inu f Ṛebbi? F Ṛebbi, ma issayl tigla illi, nekki, d laṭert mi tassrst tiggran. Ḥmad, awt ma d tagsart i biṭljan. Nniɣ-ak ma k-isnnukman. Tigla n tskurt, helli. Ukan, ma zeɛma iga leɛbaran, ha? Ar itmmalat walli igan, igan ka tent-ittafan. Aylliɣ nittiɣ, iga-asent Ssi Ḥmad uraw. Wa ɛbl, wa ɛbl, gaǧǧar wa bada. Hat ur trit a Ḥmad, ma ɣ-k-id zasriya. Wa ɛbl, iɣ tyaqnt ur tigla n tskurt ka ra ig lḥal. Ara ngmr d iskran. Iskran? S mamnk? S iɣ tgit amzzuɣ, skrt ma s ak-nniɣ. Ad ngmr askur. Hiyya dark lɛedda, ɣ d buḥebba, ɣ d. Ur tḥtajjat ɣ lxir-ann aqriyan, wala timdayin, wala lmnadifat n tmdit. Ma ra zayg lḥal? Ya wurawen tudit. Tisgarn. Izzat iraman. Ur iyi-tn-id-tmit. Iho, tmit? D yat lamba, tlla dari. As tt-isxir Ṛebbi? Acku askur ar iskar iseddi ɣ wakal. Tlla? Ar ittɛmuḍi d ar ittisfi wazal. Ur aɣ-tnna tlla. Awa ɣila tmunt didi. Awa, tayḍhir. Ahya. Ur sal sul tkkit suqt-iyi, ula sar tnnit ay amar i tiram uxsay. Ar axsay nsɣi. Ar axsay nsɣi. Hu ya Ḥmad, ur d axsay lli tssnt aynna. Ɣwad iga amud uxsay n tmkṭi. Yaḍfu timmi bla tifyi. Anu rejjert iskran, mlik ak imar ad skreɣ. Ad tazzlt, ad d-tawit ya wurawen tudit nɣ d udi. Ɣila, ɣila. Anna uzar tuẓẓumin-id. Nekki rad ɛemmuɣ iskran s tifawt n lamba, ur a sul ffarran. Nna ur ffarran, nekki ɣiy-d ɣ akudan ma rad skreɣ. Ad d-tasit a sidi ḥenna uḥnini tudit lli. Ar asn-tggat iggi ugayu aḍaḍiyan. Lbalak ar zik ṣṣbaḥ. Aywa, aywa. Aywa, azekka taylgit slit-iyi-d ɣi. Akka trɣ tafukt, tbsi tmudit lli. Tggz-asn s waln, tɛmut-tn. Ar tn-inmal ṭṭam s ufus. Aywa, kaki iɣ tnnumẓ. Iɣ iddar tnnumẓ. Tiɣrsi s tagut. Tanna ur igan tin timi, tg tin tfernut. Wayho, akka ihenna Ṛebbi. Xtad iskran, nna daɣ i willi gennin, nekk rad am isunfan. Awa, hi qqlɣ srk, awi-d bɛda tudit. Ḥmad, rṣem kaymi, uraw, sin, kraḍ. Kras tsgut tinfɛa. Yak? Ar axsay-nna? Axsay, ar d-turrit, ar d-turrit, ar d-turrit, ar d-turrit, a Ɛbellah. Tyaqn a Ɛbellah. Axsay n tmkṭi. Mayna, inwa kra, yak ur km izziwz waggu ya? Ay yi izziwzn. Diɣ yad rɣant, ili ḥma ad snwant. Imma iɣ illa mad ẓẓadn wxsan, iccuḥ lli g ar tcebɛan, idrar n lhna kullu kan. Ha lxir a mayna ar d itffi, dar d akk itnqqar taggurt n tgmmi. Sul s ugudi. Ma d ineqqrn? Tudit nɣ d udi. Ma ɣ a tssngaḍt kra tsnwit. Tcct cci n ddrrit. Ɛbl iɣ t inna Ṛebbi. Ɛbl? Ɛbl lliɣ bdda fllas nsrs lḥml ra ifaq. D yat txibit lliɣ ad bdda tagmt, ra gis kmml waman tkmml zzit. Inna uɣrda a mayna, as t iqqn Ṛebbi f yan as igan ya imi. Kmmi ɣ ar iɣ d ineqqr, amẓ dars lamant. Ad as ur tinit ma tga ula mani d kkant. Ar as tinit tɣẓant ɣ kra s inna. D ad as ur tjawbt inna f km ur isqsa. Nkki ha yi ddiɣ, ad rẓmɣ ya imi yaḍni, iɣ t inna Ṛebbi. Mani trit? D mani s tusit timmuɣla? Max azkka ur d ass izwarn ɣ umɛcur iga? Rad dduɣ dar leḥbab inu, ad siggilɣ s lerzaq inu. Qwa skkus ar azkka. Manwa? Iɣ srs tqqlt ar tbrrd, ra s tcc lguma n tḥma, tanna s ad tqqlt ar trs, ra s tin cci n ɣ ignna. Mani zat wat s tɣila? D mani ɣ ttin tunnit tismiḍit niɣ trɣa? Dar tajrɛt man, iga yad lli kra n lɛar. Aḍunt, aḍunt ɣ isgdan. Nniɣ nkki, max cayn, max cayn, ma s ayd itḥsan. Awa kiyi zayd ɛmr nnit. Imma yan k iwalan, aɣ nn ur yaggug ak id iran. Iɣ id irur a mayna. Rrbɛat. Yat ad ur tirwi s yat. Ur iga igar gulla abla gar aɣu. D ur iga uṭmmaɛ abla lkddab. Tra imi lluqt a Ḥmad. Ay ddrɣ lhna ya iṭṭafn d mad ur iṭṭafn. Cci n lmasakin, cci n igigiln, cci n lmuɛaḍḍirin. Blan tilmtrat txndallas d timdayin. Akm ihdu Ṛebbi a mayna. Akm ihdu Ṛebbi. Ddunit ad tga zund lbḥr. Is lmeqqurn ar ictta wad meẓẓin. Awa kiyi ɣiklli s tnnit. Iɣ ran lḥlal mrḥba. Iɣ ran ɣar timuttal d txuttal, fasn ar d inna Ṛebbi yuda. Awa yuda km ula kmmi. Han tajmaɛt ay ḥrgn aɣrum i tmɣarin. Ha yi ddiɣ. Bismillah. Ay ig Ṛebbi timggura d ɛla xir. Lḥajj Ḥtman. Amɛcur ad ur as iga bla iṭrrq yan lmaḥal. Nekk isrmin istin Ṛebbi. Ha ma ibidrn, ha ma iknan, ha tad iqqn lḥeqq n Ṛebbi, ha tad irban, ha ma akka isbahban, ur tssnt ma akka ittini ula ma dran. Drt a wi drt. Skar asn zud nekki. Wanna iran tin Ṛebbi, ina zzayt lli srs tiziyat tin ukaddari. Wallah ar tɣẓant. Tumẓin awa, tumẓin, tumẓin ayyan tumẓin. Iɣ tent ifran ufgan, sḍint gint lbsis. Iɣ ur illi wargan, aɣ aman irɣan. Waɣ aman irɣan, rwint gint lmris. Ay iɣ illa lyaqin, ig tent uzrig d idrin. Iḥaḍr uɣnja d ugdur, isnun d uɣnja tirgin. Maca yigut uxsay, yili xizzu d trkmin. Yili uɣud ukfay, ur illi ma yufn idrin. Tumẓin awa, tumẓin, tumẓin ayyan tumẓin. Tumẓin awa, tumẓin, tumẓin ayyan tumẓin. Tumẓin awa, tumẓin, kreznt awa, kreznt. Allah iqbel, la ixlef. Ur rad tent tkmmlt. Ak izihn Ṛebbi, nekki ɣikan rad as skrɣ. Rmiɣ. Lḥajj Ɛtman, azul. Ma tgito? Ḥmed, Ttut-iyi. Man Ḥmad ɣid, Ḥmad? Ḥmad iwi-s i wayyaw n gma-s uḍeggal n xali-s n tgellint, llah n gma-s n ɛemmi-k. Ma igan iwi-s n gma-s uḍeggal n jedda-s n dadda-s n xalti-s n Qica Bukna, da batta ɣalis tismakt. Ḥmad, Ḥmad ass. Ass ula d ur tast. Ma trit ukan ad tinit d mas tuckit. Kra imikk n lɛecur i lmuɛaḍḍir. Manwa? Awa sidi, tɛezza tarunt ad n-teffeɣ tkerrayt. Ad tenɣid smuna ɣa bu flan nekki tarryalt s tarryalt, aseggas waḍan, tawit nekki illi ḥilna gayyuf tuṣaṭ. Ha, ɛafakaw. Lḥurma-nk a wedda lḥaǧ Ɛetman. Wellah ar gis n-tggammiɣ ma d-ctan wazzan. Wa zayd a was mammi f kra yaḍni. Qis ra tent-talut kiyya s iɣ ak-t-nekki. Inna f kis xa Rebbi a lḥaǧ, rad ak-tedɛuɣ d iḍ ula zar. Ad ak-sar ur iɛdem Rebbi ṣṣwaḥatin ula sar gis-nt. Ah ya. Mla d-is ad tuqbalent dduɛat. Uma d-yuckan ula ɣad izrin. Rad imẓin willi wessrnin, imlulen willi ḍlanin. Wa sidi lḥaǧ. Sfeld a ma taɣalist-nni tismakt yad. Ah, Ḥmad. Wallah ur da yi-tesmuzunt ameqqar-a tallat idammen. Is dar kra ma tezzenzat. Ha ameẓẓuɣ-inu. Jemmeɛ ad idi-sfeld ɣak. Kra n nuqqurt, kra n wanas, kra iḥelb, kra n tẓerbit. Kra lli ɣ tella lmeɛna. Xki trid as-tint-tged ɣ ugdur ɣas dduɛa. Awa lḥaǧ, iɣzu Rebbi ẓẓeld. Ma ɣ ufiɣ ma yadlis i kullu tennit. Ya tila idi tfelluqt. Ma xmas tyaɣen. D ma mmut kak ur tessunfi laẓ ki tarwa. Zayd awi-t-id. Mcack-id fell-as tamẓ tiɣra d nektawen tiɣid. Waxxa lḥaǧ. Ak-ihenna Rebbi. Xtannaɣ tɣuẓant. Iɣuẓan ɛabd. Ussan ad uɛcur. Ur iga bla d as-ig-yan s aleqful. Ḥmad! Wa Ḥmad! Ḥmad! Wa Ḥmad! Mayna? Manis a Ḥmad? Ur ɣid illi Rebbi iffeɣ. Manik a ngan ayt tgemmi? Yan ɛla xir. Ur idya. Amẓ ɣid li umẓ. Bismillah. Fk-as laman tenna. Afus s ufus. A fell-awen ixlef Rebbi. Aha. Izd is km-idya, ur tti lxalifa tayan. Ad as yadl ur tgert, tessalf s tfwazzan. Hati ntta ɣ d-yucka, issen ma tga. Waxxa ɣar thenna. Tinit-as, han ur idya, qleɣ sres iɣzrin tiyyeḍ. Dan ur ittu lamba. Yak tessent kullu ma s-nna. Wakka akka ɛbel, ɣar thenna. Awa, ur idya, a km-ihenna Rebbi. Ur zzut idya. Awa aytma wanna iran lhemm-ns ilkem-t. Iẓḍar-ak Rebbi a Ḥmad. Ur ssneɣ ɣwad ma daɣ itnebbar. D ma ira ɣwad lanba ula lefnar. Ini-yi, iwi-d ɛbel kra n tudit ma tga? Iɣ d sar iwi Rebbi kra yan ma icetta, ad ur iseqsa mani d-ikka ula ma iga. Acku yenna-yi Ḥmad ka issen ma mu tga. Max ma mu tga tudit a tanafalt? Aɣrum irɣan tfetni ddut n xir. Awa s fell-asen ixlef Rebbi. A fell-asen ixlef Rebbi? Max fan am jjugra f Rebbi, ula jjuktin kmi? Awa irwas issen gis tudert, han ukan rad ak-ifrek. Awa ma rad am-iniɣ. Ɛbellah, irwas is tudit ad ara igettmi. Imma ur as-sul dars nsa kaymi. Ha, ɣa yelli-s ak-ttiniɣ ay argaz. Walli ittakurn, uran izrayat niɣ d snat, frkn-as. Maca mayna, lɣecma, ntnin ay ujaden, wanna ifrkn, nẓer wayaḍ. Awa hanna dakka ur kemmlent. Ha, manik? Ini, tilili li aɣ-k izziwzn s isbaɛan. Ma s-t-yaɣn? Madam iḍhern as-t-nzzenz i lḥaǧ Ɛetman. Skr ɣika. Aqtili yussrn icibn ihlukkumn igan ilm f ixsan. Ɣur telli la tadunt wala tifiyi wala hiḍur iṣḥan. As-dark isɣ lḥaǧ Ɛetman. Tessent lqist n ɣwalli zzenzan zeɛḍuḍ. Ar iṭṣa ɣwalli t-isɣan? Uhu. Awa xtanna mayna rad asn skrɣ. Skr mknna trit tskrt. Tili yan ullah ur t dark issaɣ ubukaṭ 6 rryal. Awa ssnt ma tskart. Srs d imnsi yan. Ay g imkli d imnsi. Tɣrd i tazzanin ad gis akwin. Ad ddun ad gwin. Kmmi ḍfr iyi ka tfist. Tanna bbiɣ tgnut. Tuda, wa Tuda. Manza ta idukan id bu yirc li s am nniɣ? Hati. Hak, ha idukan. Hati ɣ iggut uskur, irwas i tisra lɣim-nnes. Ar nxnect. Is is km id yaɣ? Ar ata lxnect imeqqurn. Ma f am nniɣ sug tudid? Ur awddi ssnɣ. Ay iggut uskur! Ass ar ur tasit lhemm uksum. Awi-d lxnect, lxnect. Manza kmata? Wa Tuda. Awa ha lxnect. Awa Ɛebdellah, adda ɣur ggutn iskran. Mara kullu icc lxiran, nkki d ikka iga lḥal. Ur nṭṭaf lwalidayn wala zzan. Is km id yaɣ? Ujad ljuj lkmun d tisnt. Ha, nna ur ncca ɣ imkli d imnsi uzkka, tskrt gis taɣarin d kurdllas a Tuda. Annect-a if yiwn ar tnḥaca. Hata ay argaz-inu, iɣ daɣ tggut f yid lidam, ar tekkad ɣ imi n tasa. Dar tgham. Iɣ ra yi tsafɛt nkki, amẓ-d ɣar iskran. Tajjimt tiskrin tgllinin lli isdaln f tglay. Ay imla Ṛebbi d isseɣzant a Tuda. Ha, tiskrin ad tent-najj, ad daɣ sḍarnt ma mu nɛemmu tiṭṭawin. Awa, ha id yaɣ. Ur id yaɣ. Thelluɣ ljuj lkmun d tisnt. Yan ur issflid i tmɣart-nnes, idda gisnt. Ay k yajj Ṛebbi ay argaz-inu. Wa inna ddin mliḥa. Ih, a inna, mecka nkki ay tudit d uɣrum irɣan d ilɣi d uḍan. Is d a baba tufit kra n twuri mi ɣad ittrat manect taɣumt lli s tinnika? Akkna tarwa n isnfeɛ Ṛebbi. Inaɣ d aha inna yat tadmin d ifulkin ar din itsna, mactin taɣẓnt d uhu? Nkkin a tarwa n rad awn d ig tadminin. Ur ddin tɣẓnt ula tiɣẓniwin. Baba, sqsaɣ-k twuri, is t tufit ur itnit uhu la ih? Ufiɣ-tt a yiwi. Wala inna ur ddiɣ tnnit tawuri. Ḥmad! Wa Ḥmad! Ḥmad! Nɛam ak, wa Ḥmad! Ha lxnect ɣi, ha lxnect! Ha lxnect ɣi! Isaɣ d yaɣ aydi. Ya Ṛebbi, akka ur tigut fiyi. Manza ɣar izakarn ma ɣa kullu ntagul lxiran? Tfulki tadmint ar ncḥa baba. Abras ncḥa baba, ma d isasn turinni kud ifta-yas awyun-nnes. Inaɣ daɣ tayaḍ a baba? Is d ur ta tram ad tgnm a tarwa? Ur ta. Ikka-tt-in zik, yan sin irgazn gan imddukkal. Yan ism-as Ɛmimir, wis sin ism-as Ɛumar. Tamazirt lli ɣ llan, 5 isggwasn ur gisn iḍr unẓar. Qqarn trgiwin d isura d isaffen zwan. Iliḥ ma d cttan, iliḥ ula man ma d ssan. Nnan manik ur d manik, inna Ɛmimir i Ɛumar: Ɛumar? Inna-yas Ɛumar: Nɛam a Ɛmimir. Inna-yas: Yallah a Ɛumar a nxwa aduwwar, nfaḍar i ddunit, ar d-naf kra umani lli ɣ llan waman d imendi. A gis nsekkus, ad aɣ ur inɣ laẓ d iri f iɣi. Aywa baba, ma s as inna Ɛumar? Inna-yas ɣayann a gis, acku ar ttinin: Rrezq illa ɣ ddu uḍar. Lḥaṣil, mmuddan, tagant ad sxtan, amadl ad s udrar an, aylliɣ iga lḥal asggwas n waḍan. Azal ar fettun, d iḍ ar ggan. Iɣ tn yaɣ laẓ, ccen tuga d ifrawn. Ɣikan, ɣikan, yat tzzwit, annin yat tmazirt, issutl-as yan ugadir meqqurn yat tuymt. Lliɣ tt-lkmn, ḍrnt tillas. Afnt-inn yat taggurt ad dars. Mac teqqn, ar ttnqarn aggur lli, ar ttnqarn aggur lli, aylliɣ gis swan iman. Gnn ɣinnit ar sxurrin. Yak ur tgnm ula kunnin? Uhu ya baba, Ɛumar d Ɛmimi ar ign. Afak a yiwi. Lliɣ iffu lḥal, taylgi rẓmn-d kra n middn aggur lli. Ɛumar d Ɛmimir ur ssnn ma s tblan. Usin-tn middn lli, frḥn srsn. Ar skarnt tmɣarin n tmazirt an taɣrit. Thllun gitsn s kra igat anaw n tmlsa d kra igat anaw n tiram. Tfyi, dudi, tudit. Dudi, tudit. Ncallah awd a yafḍuḍ, a bbiɣ gis tgras. Iɣ gik ur skiɣ tasekkurt, han ur giɣ Ɛbella. Ɛbella, yak ur ggutn iskran? Yak ur rwin, is asn tɣerst? Is aɣ ɣersn lguman, d argign ɣ ḍṣṣan. Allah ablis aɣ dyaɣ. A lxnct, ur gis iskran ula yutlan. Hati nekki adlli ljmaɛt an tgga ma yi tzri. Iwa max is a tuda ay ur tjbdt amzzuɣ inu, nit i ha ma iga lḥal ha ma iga. Hati ur trit lmcawrt, ula trit a yi tsfld. Max ɣayan a falmu tggut nnit, lliɣ rad asn tgt ɣiggin ixf tudit, tqql srs ar tfsi, max a tn ur tamẓt ɣakud a nnit? Han ɣilliɣ a tt-ittagm bu nnit. Ar as aɣ labtli, wellah a s ar briɣ iɣ sdis-ns d iḍat. Ar ak akmmi ara. Uhu ya Ɛbella. Inna-yas, cmtax ggamlli. Inna-yas, ssnx ɣila. Mamnk zɛma s trit a tt-tinit? Inna-yak ɣilad kfiɣ ak aɣllab. Tazzlt ur tsgart i yi tini ḍrak ɣin. Yawi timas? Ma murad gin lɛib? Iga-t lḥal, nekkinni ur iswingimn. Iwa max a Ɛbella d as ur tskrt tin Bu Mḥend? Ma iskr? Lliɣ a t-iṭṭayn wazzan, ikcm-asn-d ifergan. Lliɣ awkan ldin aḍar-ns, inna-yasn ɣar ldiyat, taṣṭaṭ kayan. Iɣ ukan ldin taṣṭaṭ, inna aḥ, aḍar inayan. Ya ɣti! Ma s ukan trit kmm a tt-tinit? Zɛma, ad ur tmmalat i yan kicmt mani ɣ tt-inṭuḍnt. Iɣ as tgit lɛar, isn tgit iwt tangrak dis. Ur ad dark yamẓ talli yak irḍl, ula ikfa yak talli as trḍlt. Tuda, yuda. Zɛma yan ɣ tskrt lɛar iɣ d iẓẓut, is gik ithenna. Allah ablis kmm id ɣnnayaɣ, ad am t-iniɣ. Ṣerref i bu lɛar s lxir, tanft-as, tṣerreft i bu lxir s lxir, tsufut-as. Nekki kra n ṣṣerf ur id-srsiɣ. Azekka ur ad salaɣ abla netta. Awa ha yid-k a Ḥmad Lqerran, ad nẓer ma ra iṛum izekki neɣ d kiyyi. Is zda zzit n kuyan, icc ma iccan, inz ma inzan, ma mmu sul iga kis awal g nnawal. Nssen kullu s ɣ-uneckan. Iska imi nenna nskar ɣika d ɣika. Nskar s udem-nnek ur d win wiya. Yuda-k a idder. Hani izri kra ɣ udem n kra. Is trit ad teqḍut lɣarḍ-a, neg ad i-teqḍit. Mbark, mamnk zɛma? Hiya ncrk sul ɣir agik gmrɣ azemz ar st gik qḍuɣ. Uhu ya wa idder. Yat gik, yat gik ur ḍerrant. Ay gant taberrant, d iɣ fell-ak isers yan aẓuẓi, iɣ tnnit aḥ, ismd-ak fell-as lḥmel, sul iqs-ak umgert s ccfi. Aya tawi. Han wanna iran a bahra iẓru lumurat ay aytma, ifrn-tent issif-tent, han axluk ar ad as-d-iɣama. Wellah ar tɣzant a Ṣaleḥ. Astaw akk a igan ɣ ufus n bab igenwan, mnck a ra gis nkk? Mla tga ctart, ur akk illi ɣ ufella ma s tt ikkusana, i Ferɛun d Cddad d Ɛad. Azul a jmaɛt. Azul a Ɛebdellah. Aywa, a kwn id uriɣ. Inwa s tis azzaɣ tkam aqryan. Wah, tlkim akk gis Ɛad d Cddad? Mla ddisn sul tatat s imikk a Ɛbell. Nakir d Munkir a rad ldin medden. Ɛbell, mani ɣ tflt amddakkl-nk? Izza is k id yaɣa? Man amddakkl ṭṭafɣ? Ḥmad. Iɣẓan-ak, mnck a tẓld? Yak ur tyaddaɣ txrazim. Wa ljmaɛt, wa Mbark. Ḥmad Lqerran iga zud walli yufan amsmar n sin ajlunan. Ur yad lli yufa yat ur as ijla yat. Yak ukan ur t daɣ gik iskr. Yan tnt izdin d Ḥmad Lqerran a Ɛebdellah, zun tnt izdi d iɣrd mufza. Har ittbba ar itteqqs. Hiyya is ak yad iqqs a Ɛbell. Mbark, kiyyaɣ ki. Ur akk bahra. Ixṣṣa k id nit sriɣ. Ḍḍerbat-nnek ur a skarnt aggu. D wanna mu tulɣt aẓeppar, ra k innam ra k ahli yumẓ. Sawel a waka. Ma lɛbar a k iskr d ma trit ad as tṣerrft? Ḍḍerbt lli iskr awd a Mbark, wanna mu tt-nniɣ ra gigi iḍṣṣa. Awa, kunna ḍṣṣam. Is riɣ a yi-tawst ɣ kra n txendlast. Ad as-tt-rarɣ, a ngi turt-nnes. Ukan hati netta, yaɣ-tt-i. Ar ifettu ɣar f uḥebbuḍ n zzut aberkan. Yan mi yeggut uḥlig a Ɛebdellah, ɣwanna ra xaɛti tamẓt ukk tɣwanɣa. Mbark, illa kra n... Ammam! Iɣ rad igi s awsn ɣwi? Mazza skarn, ma s tnid? Ma ɣ rad ak nawsa, is rad tamẓt aram, yak Ḥmad Lqerran ka ig lḥal. Testhennat gis waḥduk. Max a iddra lliɣ a bedda tessizwirt azrg ufran? Cura ar ka tessent ma rad iniɣ. Fissa wa idder, ar tessent awal mani mu idder. Sawel a Mbark, hati amezzuɣ-inu dark. Rann a sidi tkti ufullus lmliḥ s imensi tadeggat-a. Aywa, illa. Ra nɛlem Ḥmad Lqerran mas illa imensi lmliḥ, mac ur ad as-nenna darmi. Ma ra t za iɛlem? Kinit a Dda Ṣaleḥ. Nekkni hati rad necc imensawn x tgumma-nneɣ, fad ra dark nack a Ɛebdellah. Ibarki? Qul ak icc imensi-nnek. Ur tan dark nucka. Hann ukan a sidi dark nmun. Hiyi ra ntesmaṭel ṭṭajin ufullus lli ar nit bbin ibeɛlan n Ḥmad Lqerran s laẓ d uɣni. Fad ilmma daɣ d ittsst imensi-yan. Aywa, iɣ d kullu necca imensawn-nneɣ ɣ tgumma-nneɣ, netta yaɣ-t laẓ. Hiya netta ka ra icc afullus lli. Uhu ya wa idder. Rad a sidi nessird ifassen-nneɣ, nenna bismillah. Wanna n ukan igan ya imi nx sin, inna ixlef Rebbi inker. Ad aɣ ukan iẓer netta nker kullu, ra iḥeccem inker dɣ netta, inger id imensi. Ay iẓer ḍḍerbat i dadda-s. Acku hati netta teggut actart. Wayna wedda Mbark aɣ k-id sis. Dar kra lxetlat, icqan-it ijjud yaɣ cciṭan a gis-nt iswin. Aywa, ma zzat-na ma ljmaɛt. Ad yaɣ s ufullus lli as ga agri? Ɣanna gis. Ay sxer Rebbi. Amin. Haya ɣ dig a Ɛebdellah. Akka daɣ nfejjij ɣassa. Ɣanna gis. Lḥaǧ Ɛetman. Is tsmunt leḥsab useggas ad izerrin? Smuneɣ-t. Nekki, is as ggilɣ ma daɣ smuneɣ. Aywa. Imma kiyyi tlla kra lfayt? Awa, ya ikerri-nni mi n tgeccult ur rad as t-kecmen izan. D ufus lli t-izwirren s uqerrab, ay bad as igan. Iɣ a ten-id issrus uhu. Iɣ a ten-id ittasa iceqqan. Aywa, manzan? Manzan kiyyi, imma nekki nniɣ-ak yad neckeṛ i Rebbi. Nɣed yak ur ra id aɣ tnittin tfunast n tfeqqirt. Aseggas nnaɣ ttaqsan, nna-asn aseggas lli izerrin ukan, ad ncbeɛ awdi, tudit d ugfay. Imma aseggas-ad ay sellek yan. Aseggas-an d-yuckan, nna-yas nnit daɣ ɣ mkan. Ar ak bedda ttiniɣ a lɣucim, assarurt nnit i bnadem giɣ bixayrin, wanna mmut nnit ɣ uzemz-ad labas dari, inna-ak rḍel-iyi. Aɣ winna yeggutn, dert awi dert. Hati, hati lilli. Ḥay, sers, sers, sers ɣar. Afus-inu a lḥaj. Afus-nnek? Xtad iɣ ra yi-tsafɛat, awi tt i iḍan. Manwa, Ɛetman? Lḥaj Ɛetman. Lḥaj Ɛetman akk. Wellah ur ẓerran iḍan mid rrusad abla iɣ a t-rran. Tnnit-iyi a lḥaj ma dark illan a t-id-tezzenzt, nniɣ-ak tili. Tnnit-iyi awi-t-id iɣ d fell-as nemcucka. Ɣilad kiyyi amu zzenzaɣ. Ur d ɣwa. Awa nezzenz a nesɣa. Nsuq nawi-d ifenckar d ixsan. Nezzenz yat i lfeḍl lasmar. Yallah ma taɣalist nit isem ak tyad. Ḥmed. Aɣenna n wass-a iɣid ur immet ɣad. Manwa ɣayad? Lxir n Ṛebbi ayad. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ma iga ɣan? Kra n nneqrt kayad. Manik nneqrt? Fisaɛ a Ɛebd. Nekk a ijemɛan d urgaz-ad. Ma yettas-d kan nneqrt a Ḥmed? Uhu, is kayad lli ntta tili-ad, lliɣ ifka Ṛebbi lxir ɣad izrin, ar as-akkaɣ asengar d irden d temẓin. Tadeggat ar tadeggat, ar d-itjerrad ureɣ. Ddheb s igudin. Awa ɣilad lliɣ termi luqt, ar as-akkaɣ kra imikk n walim. Ar iyi-d-itakka nneqrt. Sul ɣar kra n tgezmin. Yan wass ggummiɣ gis tumẓin wala alim. Fkiɣ-as kra n wafar. Lliɣ n-giɣ afus, afeɣ-n tutiya d uzzal. A s-t-tezzenzt? Ɛebd, wah, manik zeɛma? Is trit a yi-tezzenzat ar yi-ssaɣt ɣi, hati Ssi Ḥmed iga-yi beɛda kra. Wah! Ya. Is d nekk a igan Ssi Ḥmed ɣila? Ur d ɣar ɣila, tgit tbedda, yak xalti-k tga taḍeggalt n gma-s yan ɛemmi, yak tgit kra yid Baha. Ih. Ha, mecka trit ɣ tili-yan? 10000. Tenza. Ɛebd, ma d-ik issaɣen ad tsiggilt, ma d-ik izzenza? Argaz-a? Ḥmed, tenza. Bismillah. Hati ɣrad-nnek. Bismillah. Felt-i ɣi. Hati. A ixlef Ṛebbi. Amin, amin. Amin ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi. Balak. Balak s mani? Wah, manik rad as-skert a lḥaj Ɛetman? Iwi-d Ṛebbi lhemza ur dark abla s-tendru. Ha semmust-inu, neɣ d? Fessaw akka, ɣar lli nsala, ur akk ad lli gis iffuɣ umya. Mac awal gratneɣ. Ara, ara. Hati. Bismillah. Gratneɣ. Ɣayad a lḥaj Ɛetman, ur sul iḥudda ɣar ɣ tẓerba, d lkettan, d mummu Buxerṣa, d nnilu. Ahya, tili-yad ur as-tnawi s dark ula dari. Mani za? Kra n mani lli ur tessen temɣart-nnek ula tinu. Ahya dark ɣi, ɣ ugensa. Waxxa, a isxer Ṛebbi. A isxer Ṛebbi. Awa ɣass-a ḍara ilemẓ Ḥmed lqerran ixessi gaddan d imiz. Waynni ha, ad ur tkecmeɣ lbal-nnun is. Fis ay dderki. Hayya weddi rad fisseɣ. Mcacka yadka, iɣ sul sawleɣ tcebḥem-iyi. Iɣ d yucka, sawalat f tirmt d kabab d seksu d timi. Afad ad timerret laẓ d uɣni. D lkas n watay ila nrezza. D lluz islin d wudi tamment x tmkilin. Awa terḥat. Kiyya brik, fyat ay imidden. Han tizi ma di tacka wacca n kayat. Ɣayna gis. Awa ddi ɛanna gwas ufullus n iluman i gis lkm n tergin. Hay, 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 hay. Ẓriɣ-kem ur kem-id-yaɣ. Inwa kra? Mexxur ssiyafat yad, skerza. Ah, d ufullus-inu. Awa igellin ur t-id-yaɣ. Zayd assul, kra n ljuj, tisent d lkemmun, d lqezbur d lmeɛdnus. Hati ɣ daɣ ggut n leɛṭur, ra iɣli waḍu s igenwan, ar daɣ sitneɣ s duqqur n waḍjar. Manwa? Ati ɣaya nadriɣ, Ḥmad Lqerran a t-id-yaɣ, a t-id-awin tkuḍa, iɣama ɣassa bla imensa. Max a Ɛebdellah? Cṭarat ur nbbinin yat. Max stut tin texsayt, tin txibit, teglayt n tsekkurt tin tudit, ha? Iwa han akka ur tefrut urawen n tudit s tfunast, tefrut tin teglayt s tfullust. Manwa? Nkki d is ayan. Man jjiḥ ad daɣ tqṣiḍt? Ha imensi inwa nit, an daɣ tnt laftar deg undrrit. Max, man tgit? Ɣaylli dark iɛzzan, ig dark mummu n twallin. Tilawatin. Ilawan? Ftn iḍan. Mamnk iḍan? Ḥmad, mad igguran? Uhuhu, riɣ ad am iniɣ a mwayna-nu, ɣar ccat imensi. A kn issenfeɛ Ṛebbi, ayyurt f lmwinu. Aywa, man qqar taḥenna ɣ ra tizzat ccki-inu? Max, mani ɣ a t-id-cttan willi caṭrnin, abla dar willi ɣflnin? Dar ɛbel daɣ. Ra ifru ɛbel afṭri n temẓin s tfaddin n tfullusin. Wa Ḥmad, han rad ak ifrk. Sfeld a mwayna. Kullu ma mu iggut ṭṭmeɛ txndllas, ur ad d-ikk nnig-as abla bu tkerkas. Ha, ccat imensi. Iɣ d iciḍ, taḍrem gis aɣrum. Iwa, iɣ tcit imensi, teddut ad tgent. Ax a baba. Hakkak, hayyi ddiɣ. Iẓḍar-ak Ṛebbi zayd. Bismillah. Lkas is heddan aṭas. Ammam! Waynna weddi ntta. Mla ddis dis ismun Ɛbella kra n kabab n tasa. Mreḥba, mreḥba. Kra ira lxaṭer a ssi Mbarkilla. Ixṣṣa ɣar akka sɣ imi lqerrana. Aya tawi. Ar tneqqar kra. Ur ra ig ɣar ntta. Bedrik zil tjujat takuray. Ḥmad lqerran. Ma tirẓem a zḍa Ɛbella ur ta tirẓi tiflutan. Ya tawi, kudna d ikcem nekkni awal f laẓ d uɣni. Hakka, ntta kan ay ig lḥal. Yallah, hat, meccac kad fiyya wawal. Amarg d lhedrt ad as-nejlu ḍḍerbt. Hedrat, hedrat, a kni zurya. Ara lhedrt ha yedder. Uskan a gis illan. Ḥmad, kiyina yad. Mreḥba, mreḥba, mreḥba. Nekkina yad a gma, a gma Ɛbella. Tbaṭelt yak ur daɣ. Uhu, zɣ tiwcaqur lliɣ teswa tiẓmit, sefra siɣ tixibit, ajur tjdri mkli wala wazdwit. Yak? Ya, timɣarin ur asent iga bla. Sfeld awa, sfeld. Kcem awa, kcem. Medden fkan tircuq d bisaragen. Zayd, zayd a Ḥmad, zayd a gma Ḥmad. Bismillah. Akkid ula a Ḥmad. Wala lɛziza tagurramti, wala lɛziza tagurramti. Gawr a Ḥmad, gawr. Tufit, hata iḥra ikemmel. Ya ɛlayna d itters imensi. Ixṣṣa ɣar ad aɣ-d-kas sya. Wejdat i lmeɛqul. Ad ẓreɣ luṭa ad is-isawi. Berrek a Ḥmad, berrek. Ḥmad? Ha. Yak ur tcit imensi fad ad d-tackt. Acku ẓriɣ tbaṭelt. Uhu, ḥaca gma, wallah, am kikka iminu. Ɛbella, ẓir ad inan, tawkt ibeɛlal, ar da tnunin. Ammam! Is istwa, is igadda, ara lhedr d umarg a Ɛbella. Iɣ ak iɛerḍ umezluḍ ar fell-ak ittecraḍ. Ammam! Ad d-ittsaswat laqdam tɛemmer di temnaḍ akki d urya. Lḥenna d lemracca i temɣarin irgazen ad fulkin imkraḍ. Git, git. Iɣ ak iɛerḍ ljid ifullus neɣ ufeckur ad gin kraḍ. Tifi. Manzat. Tifi ilan adif d lefwar iẓɣurn ila tnemnar. Akka. Isers-ak-d lluz isslin. D liqqam n tznit iɛemmer-ak-d lberrad. Ifreḥ inna-yawen a leḥbab ccat s ufus ad ula wada. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Nnan-a ixlef Rebbi fi ljid lxirat. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Nnan-a ixlef Rebbi fi ljid lxirat. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. الله. الله، الله، أما غ الجيد الجدايت ور الصرماينتي. الله، الله. إيكيت أدرار يبرين فورن ف وكرميسي. الله، الله. إغ نشات ف يسراز الجيد أفولوسي. الله، الله. أتامنت د وودي د ليدام لان غ فاروزي. الله، الله. سرس د أودا عبدالله ما يشتاي غينا. شي الأحباب الصوف سيد عثمان. وا عبدالله، وا عبدالله، سرس أودا غينا ما شتا. هكا وا الصبح ربي عباد، سرس دار الميزان. إلا تلا الزردة وفولوس أبلدي، يا ور يسخن يلدي. قضي غاس. ما ديا غايف كيمي دنا السير. نكي. أهو يا أحمد، غير قاو. نكي راه كيف تسير. أسيت بلاد عبد الله. بسم الله. الله، الله. بسم الله. أحمد، سليلة تشتا فولوس وبليل. ها؟ بسم الله. تيقنات، بسم الله. بسم الله. تاطفي. تيمي. يخلف ربي. أفلاك يخلف ربي، بلا خليفة الخير. يا تفوت الخيرة. ماشي دا. أيوا شتاتا؟ أيخلف ربي. سيدي ولا كي؟ ولا كي. أفلاك يخلف ربي. حماد، ولا كي يوزاك؟ حماد، وا حماد. ولا إنا ودي نتا. وراش تشحات يسنت ولا تخصى. أي ف ربي الصحتي تفاسين دي ضوضان لي سنوان الخيرة. وا حماد، إلي لحالتنك. هني رقاز نزودي دبيرنا دقان. وانا يفين تبعا طوية. أوهو يا صالح. إرقازن أد قان زون د إقدار، وانا يعمرن إسن س إغمران، وانا ور تا يعمرن إف إمي العين أر تعمر. الله! إغ ور تسيقار الطاجين اد أغنبو، أر دارك سفرسي أقايو. قاتينا قان أيت تمازيرت. قاتينا قان. نكي كاشيغ شبعوغ، أر ديد لكم تيمي غمران، أي رحم ربي أنتي ويلي موت شبعان. دوركاز اد إغ ينغا، أي تكفل ستمغار التروة. قاتينا قان. يا أختي نيس حماد القرال. هي تنسي خلف بابي قنوان. أمين أعبل. إجداس. أيوا الشي أحمد. تيقن أحمد. ما دوكان تسكرت هذا؟ تميم تضفو تيرمت، مساكنان. سفل داغي ميت ميت ديس تشتي ضوضان. أراك بدات تينيغ، هاتي تمنضاد في دوفوسينو. شانت. نكي لا يتشان. تاخن زلاس أحمد القران. أو هاي ديك أحمد القران. أرد نزر ما راه يرمي. إزداس كسن. نغد موش. تمنضاد في دوفوسينو، تمون الزلات يرزاقن ديمينو. حماد القران. أري زنزاز عطوط، أري دساغ ولي تيسغان. إساغ ديا.